green color. Jim, J, He, He. Red color. Jim, J, He, He. Yellow color. Jim, J, He, He. Pink color. Jim, J, He, He. Brown color. Jim, J, He, He. Orange color. Jim, J, He, He. Green color. Jim, J, He, He. Blue color. Jim, J, He, He. Black color. Jim, J, He, He. Purple color. Jim, J, He, He.